Dragon Boleros, estamos aquí en un nuevo vídeo para el canal de Akai Super. Y sí, hay obras. Por fin han parado. ¡Sí! Vale. Mira que yo nunca me pongo el micrófono, pero con las obras, pues me lo he tenido que poner. ¿Qué os parece? Y vale, sí, diréis, llevo muchos vídeos haciendo así, como de por los ginis, ¿sabes? Y es que muchos me decís en los comentarios, eres un pringado, ¿por qué le das con el dedo? Pues sí, mira chicos, yo no soy el puto amo editando, así que lo hago así, punto. Y bueno, tampoco hace falta ser el puto amo para ser un youtuber, ¿vale? Ni editando, ni hablando, ni nada, ¿vale? Este vídeo es un poco friki, que digamos. Se supone que es un unboxing, pero en realidad no es un unboxing. Con eso os lo digo todo. Estaba abierto, ¿vale? Solo que me hace ilusión abrirlo delante de una cámara, mira, fíjate. Así que vamos con el falso unboxing. Y bueno chicos, pues como básicamente quería encenderlo delante de una cámara, pues... ¡Uy! Vamos ahora mismo con el unboxing. Tengo un tic nervioso. Y bueno, chan. ¡Chavales! No. Vale. A ver. Esto son muñequitos, bueno, son muñequitos, no, figuras. Un figurón, ¿vale? Un figurón, ¿vale? Sí. ¿Lo pillas? Porque si no lo pillas, pues no me van hoy. ¿Sí? ¿Lo pillas? De acuerdo, porque si no... ¡Te reviento, ¿vale? Yes. Ok. Vamos con... Bueno, espérate, busco algo para apoyar el micro. Dale, papi. Vale, vamos a poner esa verga acá. Porque, o sea, con las horas, pues como que no se escucha. A ver. Ok. Vale, pues vamos a empezar. Espera. Ay, que si no se me ve. Vale, estas son unas figuras, ¿vale? Pequeñitas, ¿vale? Que pueden tocar todas estas, que son de Dragon Ball. Vale, me diréis, son falsas, porque aquí pone Son Goku Super. No seáis exquisitos, ¿vale? Porque hay gente que por YouTube se compra cosas falsas y dice que son originales. Pero yo no miento, toda esa colección que veis es falsa. Pero, bueno, sí, es que es falsa. Pero también tengo algunas figuras reales. Me están tocando las obras un poco los... Cálmate, Alex. Cálmate. No. Vale. Vamos a proceder a abrirlo. Entonces, de todas estas figuras, me ha tocado... Me ha tocado... esa. Y bueno, el sobre pues siempre me lo quedo, ¿vale? Todas las cajas, todos los sobres, todo. Siempre os aconsejo que os lo queréis por si lo queréis vender o algo. A lo mejor, mira, me da un día por vender todas mis figuras, ¿no? Y tengo las cajas en buen estado, pero en buen estado. Y tengo todas las cajas de todas las figuras en buen estado. Entonces los meto, las figuras, y las puedo vender con caja. Y más si son originales, si tenéis figuras originales, más la pegatina esta oficial de Toy Animation de Japón, con la caja va a costar más cara que sin caja. Así. Yo me lo guardo todo, pues esto también. Ok. ¿Qué voy a hacer ahora? Sí. Procedemos al unboxing. Y bueno, pues aquí tenemos a Yajirobe. Este Yajirobe está súper bien hecho, ¿vale? Sobre todo porque, o sea, los rasgos faciales y todo está bien pintado. Espera, que se enfoque. Enfócate. No se enfoca. Ahora se enfoca. Uy, ahora se enfoca. Entonces,
Y el giro está súper bien hecho, ¿vale? No le falta ni una de esto de... una gotita de pintura. Está bien pintado, está bien hecho, los rasgos bien hechos. También viene con su base. Viene con su base, ¿vale? Se puede poner y quitar. Que, bueno, lo pones y se aguanta. Básicamente, como cualquier base. Luego también venía una bola de dragón, ¿vale? Que esto, o sea, es para, yo qué sé, pues para ponerlo aquí, o yo qué sé, por ahí, ¿vale? Entonces venía súper bien precintado, ¿vale? Se agradece un montón, porque a lo mejor, yo qué sé, alguna figura viene con la cabeza rota, mira, venía así. De verdad que con tantas pronunciaciones voy a parecer gilipollas. Bueno, venía así, súper bien precintado, ¿no? Venía así la cabecita, ¿vale? Que se puede poner y quitar para que no se rompa nada. La base y la bola de dragón. Venía este plastiquito, venía aquí dentro. O sea, venía muy bien precintado. Estoy constipado. Entonces, esto es solo un unboxing, ¿vale? Ya haremos la review de algunas de mis figuras, ¿vale? De momento hice la review de Vegeta Super Saiyan Blue en Gasapón. Y bueno, hoy va a ser doble vídeo, ¿vale? Va a ser este vídeo. Y voy a hacer un español reacciona a Dragon Ball, ¿vale? Bueno, a ver, espera. Esta idea de español reacciona y eso, tengo que decirlo, me la dio David Sensei. O sea, no me dijo, tal, haz esto, pero me inspiré en David Sensei, ¿vale? Porque David Sensei, bueno, es un canal flipante, guapísimo. Y pues lo voy a dejar por aquí en la descripción, igualmente. Así que podéis ir a su canal y usar su canal, o si no, dejo de hacer vídeos. No, ahora. Pero bueno, es un canal súper aconsejable, es de temática de Dragon Ball. Y ayudarle a llegar a 1 millón. O bueno, ayudarle a seguirle y eso, porque también os puede gustar mucho su contenido. Y bueno, chicos, pues nos vemos en unos minutos. ¡Hasta luego!